tapnon sika ken siya agragsak ikariken ka nga ipay kunto nasudi akarayo laglagi pen kumabiyag ko sikang tiyamin ko Pacem kakay suna puso na itukitet ayat anak putno laglagi pen kumabiyag ko sikang tiyamin ko Pacem kakay suna puso na itukitet ayat anak putno Pacem kakay suna puso na itukitet ayat anak putno Yawat ko ken ka daytoy ayat daytoy puso ken karawak kupi ko pamlan na imbag tapno sumantag ibatik ken ka daytoy ayat nasudi unay awan umartang dawatik ngayng kayanat nati agresat sapay kumajak nagrirubyak ko kenyayat ngayon iyawat ko ang wel kumanganapot mo toy ayat ko ken kabiyak ko pasanta ken tangan anak imbag sinangal ka ngayon ayat nanaman lang at niragsak o biyag ko'y biyag yawat ko ken ka daytoy ayat daytoy puso ken karawak kupik ko pang manaimbag tapnon sumantag ibatik ken ka daytoy ayat nasudi unay awan umartang dawatik ngayng kayanat nadi agresat
lipad ko. Pudno nga ta, wen pudno nga ta. Asika o biyag ko. Muamu lakuman iti linag amko nga naguray ken ka adwalwa nagarubos gapuken ka. Di kan pagduduaan puso nga agpaay ken ka. Ikari asika iti ay ayate pudno nga ta, wen pudno nga ta. Asika ken ti siya sapay kuman kan napudno. Dayta nga ayat mo nga ingka impaay kanya adintu maruksa biyag ko. Ayat mo nga ingka impaay kanya adintu maruksa biyag ko.
madlag ka. Di amin namin nga nagkurangat, ngayon ka nakita. Tapno kat awan ayat piset na na, ket panunod ko lain agtan na. Rangrang ka silaw mo, parmek na pipuso, patyang kadawat ko, ket silaw ang pedalan ko. Utang kong tubulan, no dawat ko, lakit titipat kam. Yan laglagitan, awan gaway ko, nalupuyan punay. Dawat ko buyugang, day ko'y lakit daw, awanin kinay, hindi kang tulay pa.
kristal ti kaspina ay awan ritwerna unasen panagtuan awan pagamka tauran ipatay dinan tumageltay yayat nga garisay daytoy panagayat ko ay di mangikulbo pagkaktikari na anyan naranyag na ukawe mong katwa kenari papa uray matayak ko yayat ko aglayon balod na kapuso daytoy panagayat ko natarnaw na pudno kristal ti kaspina ay awan ritwerna unasen panagduaduan awan pagamka tauran ipatay dinan tumakeltay ngayat na darisay daytoy panagayat ko ay di mangikulbo pagkaktikari na anyan naranyag na ukawe mong katwa kenari papa uray matayak ko nyayat ko aglayon balod na kapuso nalipaten kan kahunggan to'y puso basol ko kadi no'y waksikan dito'y panunot ko di akong madaera di puri sa saen amang lemes manggudas to'y biyak ko pananday di ayan anong balot nairot akawan di ayan kasman di agkupas diraksak ken nasamit ang balikas matiyakin ka tanatalget to'y pusok ken rigna ngem gaya upaw di ayat
pusok ngagmay-ngay sa ngaglakam himpay mo apan nusa awan sa sabit na di ayat ngenapin parik na nga inap tinagibig kita leken ng napa nagsulpod nagbunga dagiti nga arapaa nga inta minuli di kaiken sa bata no siya tutay pumusay lagip mon palaeng mangyag din naglapas ngay kupina na kalmanta naputar akan ta artis amang pasanta nakeltay nga ayan na siya tutay pumusay lagip mon palaeng mangyag din naglabas nay kupina na kalmanta naputar akan ta artis amang pasanta nakeltay nga ayan na siya tutay pumusay langit mon palaeng mangyag din naglabas nay kupina na kalmanta naputar akan ta artis amang pasanta nakeltay nga ayan di nakeltay nga ayan di nakeltay nga ayan Nagrigaten biyag ko biyag may naisa kang kanayong daing nasiliwat ka alang arunin biyag ko pinagkagbaybay-an tanang Paskon ngayon karingagikan imagan maasik ka biyag ko ket kitang nauna uli lang tuy puso dating muragi ayat ibulan kay nato isudat saksita ay wen pagyak ko bilang kanikawa na minsan pa'y biyag ko nga nairibig pa nagpalang kadatos kalalawang kaniyak ibubog
laga silaw mo, di kakad ipaidam. O naranyag abulan, sang sangit ko indengam. Tuy nasip ngit nga lubong ko kakad silawan, tapno jak mayaw awan. Nuin ka ng lipaten, karim kanyak na umagen. Samsam itek ni patay, o bulan ko aklunem. Nang laylay tiayat ko, inka kadi panas bangin. Un-unoy ko darasen ngay kedeng. Paten, karing kanyak na umagen. Samsam itek ni patay, o bulan ko aklunem. Nang laylay tiayat ko, hingka kadi panas bangin. Un-unoy ko darasen ngay kedeng. Tuy nasip ngit nga lubong ko, hingka kad silawan. Tapno jak mayaw awan. Damangaw awag yan ka oras alas 3 ti parbangon. Mangigmo samit sa miweng ni aya. May sa papel na siraya ta sibay mo. Ako na ay ayaten ka. May sa anang tedyan ka, kat puso agrupag yan ka. Ngem di mo pulos pagarupen. Tagtagain pen na ka, tuy kantamang sagit. Tapuso Syagrayo ken ka, ngamin awan kapadpadang at kaunggak. Awan makabulot ngadakad tuy puso. Sikalaeng biyag ko. Ngamin awan kapadpadang at kaunggak. Awan makabulot ngadakad tuy puso. Sikalaeng biyag ko. May sa
anang tedyan ka, kat puso nga grupabyan ka, ngem di mo pulos pagarupen. Tagtagain pen na ka, tuy kantabang sagi, tapuson siya tagrayo ken ka. Ngaming awan kapadpadang at kaunggak, awan makabulod ngadda katoy puso. Sikalaeng biyag ko, ngaming awan kapadpadang at kaunggak, awan makabulod ngadda katoy puso. Sikalaeng biyag ko, sikalaeng biyag ko, sikalaeng biyag ko. Tintengen iti sardang, tapnuin nakmanen matmatan, napintas na amo alangam, nga umanay apakalaglagi pa. Panaturo mo dya kung inistorbo, tamang rogin ngagsangi to'y puso. Inagak na bara abibig mo, agabulunen tinagyaadayo. Umadayo akong ayat ko, nasakit man ko'y riknat, adikan to magkit kita. Agsasaing nekto'y puso, ngem uray no kas
kaket kamde at paayan ko'y ayan na imimbag pa'y kumang nga anges puntay magudas wen biag ko agano sa no isut kaikaryan abay ngami nga nagamamutan tatamnon jak aglagam adu sa katuy ayat nga inkay palatam sabay kumang dalika lunglundaan agdwa-dwa ka kaniya apay nga inayat na no di kaket kamde at paayan ko'y ayan na imimbag pa'y kumang nga puntay magudas wen biag ko aganusan no isut kaikaryan abay ngamin nga jak aglagam adu sa
Awan sakit di pajen ngenaken ka ikar kari. Awan sakit di dingdingen asikat inak ay ayaten. Inal daw nga ututube inuras nga panpanunutek. Apay adi nakayat apay aliklikan nagapu ka di daytoy langat. Di mo man lapinan nuno kuy puyat ko ken banlo. Nasa em nga umupo pinagtuok daytoy puso. Inal daw nga ututube inuras nga panpanunutek. Apay adi nakayat apay aliklikan nagapu ka di daytoy langat. Jakmet ipilit-pilit to'y bagi nuti pamatim awan serdi. Jakmet ikamat-kamat to'y ayat nawan dumket adut-dut mo kaniya. Daytoy ti tandaanam dakkel to ti pagbabawyam. Kas mula tinuktaran tigasat mo nga nagpayduman. Awan sakit di pajen ngenakyan ka ikar kari. Awan sakit di dingdingen asikat inak ay ayaten. Inal daw nga ututube inuras nga panpanunutek. Apay adi nakayat apay aliklikan nagapu ka di daytoy langat. Jak ipilit-pilit to'y bagi nuti pamatim awan serdi. Jakmet ikamat-kamat to'y ayat nawan dumket adut-dut mo kaniya. Daytoy ti tandaanam dakkel to ti pagbabawyam. Kas mula kinuktaran tigasat mo nga nagpayduman. Awan sakit di pajen ngenaken ka ikar kari. Awan sakit di dingdingen asikat inak ay ayaten. Inal daw nga ututube inuras nga panpanunutek. Apay adi nakayat apay aliklikan nagapu ka di daytoy langat. Apay adi nakayat apay aliklikan nagapu ka di daytoy langat. Kas mula kinugtaran tigasat mo nga nagpayduman tasyak pilinitlikan.
siyak laeng tiin ka ay ayatin manipud pa'y nagsinggalu puso ken puso ta karim kanya asi siyak laeng pangisagutan dahi ta puso tapok bugot tanto laeng ayan ayat ana bukele ikarik ken kabyag ko asika laeng ti ayat ko ingganat agibus anges ko ket ikarimme kanya adin tumarsa ayan ayata siyak laeng pangisagutan dahi ta puso tapok bugot tanto laeng ayan ayan ana bukele ikarik ken kabyag ko asika laeng ti ayat ko ingganat agibus anges ko ket ikarimme kanya adin tumarsa ayan ayata ikarik ken kabyag ko sika laeng ti ayat ko ingganat agibus anges ko ket ikarimme kanya adin tumarsa ayan ayata ket ikarimme kanya adin tumarsa